today me and my sister are gonna play Quiet or Die. Wait, let me just... Oh my god! Yeah, that's more better. Okay. Yo. See. Still her. Here's Chrissy. Say hi. Yeah. Hi. Hi, Crixie. Will. It's already 2026 right now. I have a new avatar. So cute. If you all don't know, actually, I'm 9 years old and my sister is like, what's your again? 4. She's almost 5. Yes, I almost 5 times. Hala, rich kaayo ko. Sa? Rich kaayo ko. Wala, rich guy ka. 2,000. Ako 1,000 lang. Wala kasi asa. Oo? Asa? Wala ako di. Ako man. Sa imong role. Dali, hide ka. Dali sa vent. Survivor ko, ikaw. Ay, killer ka? Yeah? Wow. Ayaw ko i-kill ha. I mean, i-kill lang ko dito. Okay. I know you may big ate sana. Yes! I kill her! Ako mangguna. Kill them! Nandito, nandito! Ako, ano ba? Help! Sita ka. Ha! Okay. Nandito lang ta. Kaano? Ako lang na. No, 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 no. Dali na. Ah, talaga ba? Pwede ako na. Ah, meron ah. Ako na. Kabalo na ko, anak. No. Ah! Mama! Mama! Tara. Sorry. Dapat na-win ka. Okay, guys. Hello. Ako survivor. Hello, ato dari Chris. Ay, pag-call. Crixie! Ay, uy. Uy! Sama ni siya. Uy, nag-camp man ni siya. Dapat niya ito sa vent, no?
Things. Hala, ato ta. 3 lang ta, okay? 3 lang ta forever. Dili, Rex. Asa lumambot ka? Uy. Go. Diri. Ano di siya nagluto mo? Kaya para di ta makita niya. Okay. Dari lang dot ta. Ano siya? Kala ng height with sila diri. Ay, tulad na si Minyong likod. I'm just gonna get some crackers. Ow. Aray. Let's go. What the heck? Listen to this crunch. Ow, ow. Mmm. Let's go. Let's go. Yo. Yeah. Where did you get that from? I want to steal it. I'm eating. At a grocery, yeah. Yay! Blue ko. Good. And me is blue tea. Go to the Fed. Accident. Dumi lang tao. Go crazy! Ah! Go stupid! Ah! Go crazy! Go stupid! Ah! Dili to the Sapa mo ba? Mama, lumabarf ka. Saka! Ako ba? Ay, bakol. Ay, bakol. Trust you. Let's see. Ways and means Excuse to know me. about it. I want to share my secrets. I think so. I don't know. Ito. One time offer, bud. What is that? Hala pa ka no! Listen! Frog legs? No. He's right. Doon lang ka. Last can of beans, you're gonna be loving those frog Ano legs. ka? See, now, The diaper. do you think I can have a second help you, please? I think I'm listening though. I'm listening to it, man. You and me will be good. I'm feeling with Stop. Ada. I'm gonna eat this pea. Huh? Hero, son, spoken of in song and legend. You and me, Shane Carl. Yay. Ay, wala kang na ano. Tere, oh, tere. Talk to me, Dale. Ate. Can't tell ya. Tere ba? Ate! Is it that? Hi! Killer! Pwede ka i-kill? Pwede lang others. Kaya i-kill ba kunin mo ka ganina? Wait sa... Yeah. Oh, not so much. You crazy driving this wheel and bashing up here. You trying to draw every walk from miles? That's what I'm saying. Okay.
Emotional damage. What is that? Ha? Are you kidding me? Asan man ka? Ayaw ba? Sorry, Crexy. Need man ko na ako i-finish ang quest. Lain kayo ko na sister. Ito naman ka. No. Crexy, need man ko na ako. Di lang kaani ay. Sorry ha. Balik ko nung itin. Dali, Crex! Dali, Crex! Okay. Dali, dali! Crex, eh! Ay, pag ano. Crex. Ay, Wala ko ba? Sorry. help! Wala ko ba? Ano lang? Help! Ay, naku, kanipat sila. Ay, oy! Dahil Wala nakaganon. man ko ni mo Kasalidahan gihelp. siya ka og monster ron ba? Wala man ko ni mo gihelp. Wala man. Ay, oy! Wala ni mo ko gihelp. Wala man. Daday magud ko. Iana-ana raman nimo, iana raman. Oo. Sama ko. Ay, kilo ko. Pwede ko nimo ikil. Oh. Pwede ta ka ikil. Yeah? Pero mag-hide sa ako first para before makita ko yun. That loud. Cold, man. Oh, don't change the rules, does it? Ay, sorry! Hi. Ano ba itong sound? Hi. What is this inside there? Babalik ako. Ano yan? Konti.
Naglualo ka lagi ng mata lagi. Kuya GR! Diba anak ka? Hindi mo idalain mong bani sa ako, ah? Asa? Ha? Okay. Kung ikaw ang killer, pwede ko mo i-kill. Kaya delete ka i-kill. Okay lang. Nakitan ko nimo. Kung mag-sound ka, delete ka i-kill. Okay. Yan ako, hi! Kill lang. Wee. Survivor ko. Ay, ikaw po? Naasili. Dito. Hi, wait ako. Dali lang to. Ayaw pag sound. Sorry lang to. Saat ka rin! Ayaw po mo. We're just gonna stay here and see what happens. Yes. Sabi ka, Ayaw! Before lagi ka. I'm here. Kasi ko naman. Tara lang ka. Gani. I think kita lang duka. Okay. Ayaw! Rexy! Rexy, dali! Rexy, oy! Bak diri! Rexy, oy! Di na lang, oy! Sama ka. Nag-leave na siya? Let's go, diri! Ako, be. Dala, Rex. Wala. Asasito ka. No. 6, 5, 4, 3. Go, pag, ano? Ya, kita lang duha. Yay! Pizzeria. Saan mo gilagay? Red? Yeah. Ay, di manggod. Three. Go. Go na. Dili lang ka. Dahil sila. Okay lang. Dili lang. Dali lang ta, okay? Ano? Pwede ka bang
sounds. Yo. Ah! Emotional damage. Nakill ka? Yeah. Alhen. Ayaw mo pag-move. Okay. Dali lang ta. Okay. Yay! Ayaw pag-sound ha. Dali lang. Patay. Patay jutaron. Dali lang ta, dali lang. Excited na siya. Okay. Dito ka lang. Go crazy. Ah! Go stupid. Ah! Go crazy. Gilakan ni Mamor. Gilak ni Mamor. Wait, is that Stranger Things or Walking Dead? Walking Dead. Nagilak ni Mamor. What's naman ko? Asan na ka? What's naman to? Loko. Ha? Asa ka? Dali lang ko. Dala lang ka ha. Kung mapatay ka, itelang ko. Nakasari? Oo. Nakadali sa fridge. Stage. Ano na Marpe? What's naman to? Kilak na kangkin. Ang monster. Bitaw. What's Nag-sound ka? Wala. Itali ko ang tulot. Oh. Ayaw pag-sound. What's naman to? Go to me. To me. Hindi ba nalak na ko yung monster? Bas ka. Ako sa bathroom. Kuna ay monster ha. Si, napatay ka? Yeah. Ayaw gani pag-sound. Nag-sound jud ka. Ayaw ko sa... Sige. Go. Dali sa fridge. Emotional damage. Kriwa. Kasi, go. Dali lang ta ha, forever. Lexi, okay? Dali lang. Asa man ka? Bukitan pa man ka diri upstairs. Lexi, uy. Yay! Wala tagikil. Ay, mama, dire. Park. Killer ka or ako? Ligo. Blue. Diri tao, diri sa tree house. Haha, di ba sigo? May house ta. Oh, Dili ta makita ni Davino. Sorry. Claim ako Dali lang ta. before katang sa tree house. Sila all Go stupid. diri lang ta. With no rest. Kasi stop! Stop! Tapos diri na punta. Okay. Go crazy. Ah! Go stupid. Ay, pag-sound. Go crazy. Go stupid.
Dali lang ta, dali. Kriksi, ato na back sa treehouse. Back sa treehouse. Back! Kriksi! Okay, this one. This is so Back sa treehouse, back sa treehouse, back sa treehouse. Okay, back na. Ayaw pag-sound ha. Dali lang to. Ayaw pag-sound. Ay, pre, aso makaon, be. Dali lang. Ha? Dali. Di na makaon yung ngiti. Ay. Okay. Di na makaon. Magbula ka na. Magbula ka na. Dali lang to. Ano ba, tangaon mo ba? Kamu na magkaunbing kay dagko naman mo, Bing. Di na mo pahungit-hungit, Bing. Ha? Sige na. Kriksi, pag-jump ha. Go, Go! Jump! Go stupid! Okay, wala. Ay, Harpy, ilugan na ni Mami ng panon. Kuhaon Dali na. lang to. Dali sa treehouse. Stay lang. Kuhaon na inyong kuan ron. Basta di mo kaon. Aw. Sige na. Ikapot kaon na. Kaon di na ilugon niyo mo cellphone. Dari mo. Yay! Ka na imo ha. Siya, tagsalam mo ka plato. Sino kita Bago mamainom vitamin ha. Dari na jump, no? Inom vitamin human na. How? Manang magtarong cellphone kaon pod. Dito. Sige na, kaon na. Dito sa fridge. Dali. Kaon dayo. Dito. Sige na, flexible. Ay, di na maghigda magkaon, Bing. Sige na. What's it? Ang daya pero pa na maghubo na. Rex, ubas ang daya pero. Hindi sabi, ubas ang daya pero. Dito, Crispy! Ang dili, Harpy. Harpy, hindi magundang o kaon. Hindi na ba sinadili magundang o kaon ba kay? Kung wala na kagana, anak. No. No. Crispy, ato na dito! Okay, dala lang. Tama. Dili lang ta. Sige na, kaon na. Rice po, daghan nag-uhukda ng rice ha. Ako lang, Nay. Ang gani, pag-eat na gani. Go crazy! Oh, go stupid! Sound! Sound! Go stupid! Sira na di ako sira. Gawas na. Could you throw me a bone here, man? Could you just Mama, pag ng sound. douchebag like little dicks? Flexible, dili mag-eat magkaon, Bing. Ito, di magkaon. Ay, di mag dili maghigda nga magkaon. Sige na. Dito. Dali ko. Dali. Dito ba? Dili ang gawa ng iwan. Pero lang sila Dali. Bye-bye. Dali, click. Rino, sige na. Kaon na. Wow. Ganda ng rice ha.
Gahi. Dahil ay nasa. Dala. I like mong dahil. This is my baby. Hi. Krixie, jump! Go outside. Dali, Krix. Krixie, dali! Follow ko! Krixie, dali, tara. Dali. Follow, Krixie! Krixie, oh, nana sila! Happy. Ay. Ha? Sino kinakaon sa Trixie, oh? Parang pod. Happy. Kaya dali lang ta. Sige na. Happy. Dali lang. Sige na. Make me understand. Krixie, jump! Ayun, dali, Krix. Ay, okay. Go crazy! Ah! Go stupid! Ah! Go crazy! Go stupid! Ah! Go! Yay, dalawang Sige na, kauna. Pizzeria. Jim. Ay, dili yan. Nasa pambitan mo. Dili ito ang mulapin. Walang. Isa ka. Ako ang killer. Dirita. Ha? Ako ang killer. Sige. I-help ta ka. I-help ta ka, i-kill, okay? O, dali. Go Dali. crazy! Ah! Go stupid! Ah! Ayos ako i-kill. O, niya lang. Dali. Go stupid! Dali sa... Ah! Dali, oh. Follow me. Happy. O, dali. O, dali. Go. Tapos dali. Ay, dali. Naay mga people harap. Ilak ka. Gula, Krix. Kill. Yes! Napa ako, guys. Come on. Dali, perfect. Dali. Yes! Kay Sena, win ka! Mama. Hindi na sa eskwelahan. Wait. Dali Kasi na. makilig ka ron. Kuwan siya kasi tawagin siya yung sana. I'm a baby.
itong baby na ano sa water. Sige na. Aday ko. Nag-revive na ka. Yay! It's a 5 quadrant. Saray. Ah, sige, ito na. Mapatay na kasi! Lord, ako! Killer ko. Okay. Ihapta ka. Ihapta ka, okay? Kaya, Ayos ako. nakakita na Dali, dali. ako pwede Go crazy! Dali, dali! Ah, so stupid! Ah! Follow me. Go crazy! Dito sa safe. Dito sa safe. Ay, tura. Ito na ko. Asa ka ay? Dali, dali. Nag-click sa gilak ka. Sa other, click sa other. Go sa other. Click sa na. Ako anak, be. Ikaw ako. Ako. Ako lang. Nakili mo siya. Si Bill. Ay, dali sa ako ka ng mataon, Bill. Ay, Bill, ayaw ikon sa... Ayaw ihatag, ha? No! No! Rex. Ate, ate, nakamake ko big baboon. Oh. Ay, Lexi. Gawin ka. Ah, sawa. Park! Tari! Tari! Sa park ay na ay playground. Okay, fine. Dito sa treehouse. Sige na. Sige na. Killer house. Ah! Jump, jump, jump! Jump kasi! Dali lang ta. Maxi! Dali! Yung pangaligo mo ron, Harpial. Ay, Krixie, asa naman ka? Lapit sa tahan! Ayaw, dara! Krixie, diri ka! Krixie! Krixie, uy, diri lagi ta ba? Krixie, diri, oh, diri. Ayaw, dara. Bebe. Asa ka? Dito. Ayaw lang, pag-jump. Okay. Krixie, ayaw, dara! Krixie! nasa na. Bakit? Dan. Nga, kabalong mo yun. Dara lang. Kuyot lang. Ayaw, ba? Krixie! Ano?
Matulog na ka? Pasok ka! Diyan lang. Silapan. Dili ano ba? Mabula ba? Uy, dango ba yan, Marvin ha? Basi mapagkana, Juan Bill. Dango ba yan ang sabon, anak? Naku na Dango na, kakuan gis kung sinilas gabi yung dango. Bye guys, we're gonna go now. Lang. Bye, say bye. Bye. Dango.